tikulandirani ku Streams of Light Ministry ndine Brother Daniel. Phunziro lathu lero ndi phunziro limene ndakhala ndikufuna kulipanga kwa nthawi itali. Uthenga wa angelo atatu ndi chonyansa chakupulumutsa. Kwa zaka zambiri akhristu akhala akufufuza nena kuti kodi buku la chivumbulutso tikitha kulimvetsetsa nanga chifukwa chani linayikidwa mu mkulu wiko kwambiri. Tiona nawo tuno monga amene Yesu Khristu amachitira kale kuphunzitsa ophunzira ake, amaphunzitsa iwo mu ndakatulo, kenako amakafotokozera ophunzira ake. Afarisi nthawi zina akazati ndakatulo afuna atinene ife, amafuna kumupha ipacha. Ophunzira ake akhati sakumvetsetsa apita kwa iye ndi amafotokozera mwapadera. Sotona ndi buku la chivumbulutso ndi Daniel linapatsidwa kwa inu ndi ine amene tili akhristu maka kumapita nthawi kuti tikathe kulimva. Ngati sitili kulimvetsetsa tipitenso kwa ndani? Kwa Yesu Khristu atiphunzitsa mwa nsisi zake. Uthenga wa angelo atatu ndi chonyansa chakupulumutsa ndi uthenga ofunikira kwambiri kuti ulimvetsetse. Tikonza ndithu maphunziro a buku la Daniel ndi chivumbulutso modzaza ndithu, koma kwa lero mungondi loti ningobenthula pang'ono za chiphunzitso chimenechi. So tikukamba zakubwera kwa Yesu. Yesu anatinji zakubwera kwake. Petro akulemba amene pa 2 Petro 3 verse 3 akuti ndikuyamba kuchizindikira ichi kuti masiku otsiriza adzafika onyoza ndi akuchita zonyoza, oyenda monga mwa zilakolako za iwo eni. 4 ndikunena lili kuti lonjezano lakudza kwake, pakuti kuyambira muja makolo adamwalira zonse zikhala monga chiyambire chilengedwe. Mwaona amenepe. So anthu azafika ponyoza. Nawo munthu sanganyoze ngati sanamve. Mwanjira ina kumapita nthawi amene ndikukhulupirira tidafikapo, anthu afika pona tuno za Mulungu alibe nazo ntchito. Izi nkhala unayo tuno chimene chikuyenda mutu mwawo zilakolako za iwo basi. Ndoti beti basi, chimwe chikuyenda mpira, clubbing, china iso chimwe chinga pangisa na tuno zilakolako zikwanirisibe basi. Kurumizirana mwina zithu zolaula basi zimene chingakondweretse imene. Koma kuti ukambeza kubwera kwa Yesu akuzara iwe izizi zinambira kalekale. So atukubwera kwa Yesu zafika anthu otani onyoza. Ndi pali vesi iyi imene ndikufunira timvetsetse kwambiri kuti phunziro lathu ligwirike. Anati koma za tsiku ilo ni nthawi yake sadziwa munthu aliyense, angakhale angelo akumwamba kapena mwana koma Atate. So akuti angakhale angelo akumwamba kapena mwana koma Atate. So palibe munthu amene akudziwa. Panopata kamakamba za kubwera kwa Yesu mwana kunoko kulima movement ambiri. Okay, akunena kuti no Yesu abwera 2024 kapena kuti Yesu abwera 2027 ka 2031. Mavesi ili clear akuti palibe amene akudziwa tsiku la kubwera ndani Yesu. Tsiku ilo palibe akudziwa munthu ayi, ngelo ayi, kapenanso mwana amene ali Yesu ayi, koma ndani Atate. Kodi no Yesu amatanthauza chani mene papa? Kodi udziwa kuti kaona bwino mwino phunziro lathu lalo tiona kuti Yesu anayamba kusanja one after the other, masanja chimodzi, chikatha chibwezi, chikatha chibwezi, chikatha chibwezi, nana pa chizindikiro ichi bado amene Sudan sudusa mene akufotokozera muzikuona ngati akudziwa, koma ndifana apa paona atu sakudziwa. Sikufati no adakakhala Yesu sakudziwa tsiku la kubwera kwake, sadakatha kusanja zinthuzo ifanya kuti sakulidziwa tsiku. Mwaona menepe Yesu akulidziwa tsiku, koma apa kulemba kuti sakudziwa. Kodi akutanthauzanji apapa kuti angakhale mwana? So tikambaza kusadziwa tiwerenge pa Akorinto. So pa 1 Korinto 2 verse 3 pakuti ndinasimikizika mtima kuti ndisaziwe kanthu mwa inu koma Yesu Khristu ndiye wopachikidwa. So Paulo anasimikizika kuti asaziwe chani kanthu mwa inu koma ndani Yesu Khristu. Funso ndili kodi akutanthauzanji? Kodi Paulo ndeti samadziwa kena kalikonse? Paulo enda amadziwa koma anasimikiza mtima kuti samafuna utani kudziwa kena kalikonse koma Yesu Khristu amene utani wopachikidwa. So mwanjira ina
zikukuthandiza nana kuti Paulo amene apita ku Akorinto panali zambiri zimene zimachitika kumeneko. Tikaona bwinobwino amafuloza atino kulalika wake sunali kwa nzeru za munthu, kunali kwa mphamvu ndi chidziwitso cha Mulungu. So iyeyo amafuna ta Akorinto akamakumana nawo angozapo chinthu chimodzi tino kodi Yesu ali mkati mwawo. Mwanjitena chimodzimodzi tikamakamba za kubwera kwa Yesu pa Mateyu 24:36. Palibe amene akudziwa tsiku lakudza kwake. Mwanjitena ndi Atate yekha kuthandiza. Tikalenga Mateyu chapter 25 tiona nawo kuno pali tsiku la mkwatibwi imene anamwali 10 amakonzekera kubwera kwa ndani wa mkwatibwi. Mkwatibwi ndi ndani? Ndi Yesu. Koma ati pakati pa utsiku panamveka kufuwula kuti no mkwatibwi akubwera, pitani mukakumane naye. Mwanjitena tikaona maukwati a Chiyuda pa Mateyu 25, maukwati a Chiyuda amene amakhalira amene amawulusa tsiku la ukwati amakhala atatu a munthuyo amamunayo. Mukona ameneyo. So Yesu Khristu akupanga ubwenzi ndi mpingo wake, afuna zautenge mpingo umene uli ngati mkazi wake, right? Tiona nawo tino ifeyo takwatibwa kwa Yesu Khristu, koma tsiku la ukwati limene tizakhale tonse pamodzi. Tikaona maukwati a Yuda mamuna amakatenga kazi ndi amakakhala kunyumba kwa tate wake, right? Tate wake amamuna awere. So tiona nawo pamene Yesu akubwera akutitenga ife kuti tikakhale naye kumwamba. Ndiye tikuthaona nawo kuti no pamene zikutenemo amene akulengeza tsiku lini ndani? Ndi Atate. Koma ngakhale mamunayo ndi mkazi amaziwa, koma muchikhalidwe chawo amalengeza ndi Atate wake. So Yesu apa akukamba ndi Ayuda. Ninkona apata ngumaliza chapter ichichi anazakamba Mateyu chapter 25 za anamwali 10. Ndikufotokoza bwinobwino mene ukatuma khali ndi kudza kwake. So Yesu akudziwa tsiku ndi nthawi, koma amene angalengeze za tsiku ndi nthawi ndi Atate. So Yesu sanafune kudziwa ngati mene ananena Paulo no sinafune kudziwa kina kalikonse. So Yesu sangayenere kuti kulengeza koma ndani? Atate yekha. Mwanjitena amene angalengeze za tsiku lakubwera kwa Yesu ndi Atate wokha. Maona? So tione kuna kuti no chimene Atate anayika kuti no tikaziwe kuna kuti no kubwera kwake kwandi chani. Kana kuti no Mulungu anayika zinthu zina ife tikaziwe kuti no kubwera kwake kwatani pandikira. Tipitizeni phunziro lathu. So tikamafufuza ni nkhani limene napangisa kuti Yesu ayankhule izizi zizindikiro zake ndi chani. Tikalenga mabook of Atatu amene Mateyu 24, Marko 13, Luka chapter 21 ndi machapter amene analembedwa kumakamba nkhani imodzi. Ndito na chapter chimodzi chikuti thandiza kuti verse chapter china. Ndete ndioneni pamenepa nkhani inali yokhudza kachisi amene anamangidwa. So phunzira mamonesa kachisi mamona kachisiwo ndete one mene chilili chikachisicho. Mwachiona imene zimasewerana inewo. Nali kachisi mbambandi. So Ayuda poyang'ana imene chichi ophunzira akanamba kumonesa Yesu. Ndiye sanazira akuluakulu olomwala umodzi suzasida payani paunzake. Ndi anachita mantha mbona ngati zili chonchi ndiyoti kachisi kuonongeka ndiyoti ndi ubwasko wachikandani wa Yesu. So anafunsa kuti kodi izi zichitika liti ndipo chizindikiro chakubwera kwanu ndi chani. So tiyengena mavesiwa Mateyu 24 verse 3 ndipo pamene analankhula pansi pa phiri la Zitona ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zaoneka liti ndipo chizindikiro chakufika kwanu nchiyani ndi mathedwe a nthawi yapansi pano. So afusa funso muli zinthu zitatu. Chizindikiro chakufika kwanu nchiyani 1 ndi cha mathedwe achani a nthawi yapansi pano 2. Paona wenepe 3 ndero kuoneka kwa chani kwa Yerusalemu. So nkhani inali yakuoneka kwa Yerusalemu. So anthu akufuna chizindikiro. Mwaona wenepe funso lao ndono akufuna chizindikiro, sakufuna zizindikiro. Anthu ambiri awanga ma presentations akudza kwa Yesu amatino zizindikiro zakudza kwa Yesu. So Yesu sanakambe za zizindikiro. Muyankho lake Yesu akambaza chizindikiro. Farafuna wayankhe ophunzirawo chizindikiro chakufika kwake pamene sakubwera chizindikiro chake nchani ndi cha mathedwe achani
anthawi ya pasabata. Mwanjirena Yesu akamayankha apereka chizindikiro chakubwera kwake 1 ndiye kutinso ndi chizindikiro chakutha kwa nthawi. Mwanjirena pamene Yesu akubwera ndi nthawi yokhala yatha, nthawi yokhala pa dziko lapansi. Mwanjirena tikaona bwinobwino mmene tchimo linali padziwa lapansi mapeto ake a tchimo ndi chani? Mphotho ya tchimo ndi chani? Ndi imfa. Mwanjirena imfa ndi malire. Mulungu adalenga dziko lino lapansi kuti lidzakhalira muyaya, koma chifukwa tchimo linabwera pa dziko lapansi malire anabweranso muchani? Mudziko lino. Ifati nthaka ino inakhala yotembereredwa. Mwanjirena Yesu dziko lapansi silingamangopitirira, ifunira zatani zathe. So amafuna chizindikiro chimene chino mathedwe a nthawi ndili. Ifati mathedwe a nthawi akugwirizana 100% ndi kudza kwake. Waona ine koma amakhulupirira zimene zizi zikuchitika pamene Yesu amakurani akuwonongedwa. So Yesu payankha funsolo ayankha funsolo lakudza kwake 1 zimene zikukhuza ife ndi nthawi yakumapeto a nthawi zimene zikukhuza ife, koma zimene zizi azifotokoza mwanjirena kuti zikhaso zikukhuzanso chiwonongeko chani cha Yerusalemu. Mwanjirena chiwonongeko cha Yerusalemu chikukhudza chikukhala ngati template kapena example ya nthawi yathu mene Yesu akubwera ndiponso nthawi yatani yathu. So Marko 13:4 tiuzeni zinthu izi zachitika liti ndi chotani chizindikiro chake chakuti zili pafupi pakumalizidwa zinthu izi zonse. So amafuna chizindikiro, okay, osati zizindikiro, amafuna chizindikiro. So mwanjirena Yesu pofotokoza zinthu zake afotokoza zambiri, komano pa zonsezi afotokoza chizindikiro. Ndikusindika pamene popo Luka 21:7 ndipo iye anafunsa iye nati, mphunzitsi, nanga zinthu izi zidzaoneka liti ndipo chizindikiro ndi chani pamene izizi ziti zichitike? So akufunsa chizindikiro ndi chiyani pamenepa. So mwanjirena ophunzira anazindikira zozuli zichitike pafunika chinthu chimodzi nani chipangiso zirani zichitike. So tikaona muno bwino Yesu afotokoza chizindikiro. So tikaona mauthenga onsewa machapter amene tatchulawa Marko, Mateyu ndi Luka, tiona kuti Yesu anakamba zinthu zingapo. Anakamba za chambira, anakamba za chinyengo, right? Ambiri azabwera mu dzina lake ndi kunamiza ambiri kuti ndi nani? Ndi Khristu. Anakamba za nkhondo ndi mbiri za nkhondo, koma ananati koma chimaiza sichinafike. Anakamba za mitundu kukirana komanso njala, matenda, zivomerezi ponseponse. Zonsezi ananati ndo zoyamba. Mwanjirena zonsezi sichizindikiro. Pamene Luka anati akuti zisanafike zonsezi chizunzo chizafika pa Khristu onse ndipo ana onse a Mulungu azadedwa, kuperekana m'mabanja ndiponso mu mpingo. So tikuthaona kuti Luka pofotokoza zomwe Mateyu analemba anati zisanafike zonsezi, mwanjirena chizindikiro chisanaoneke zizamba kuchitika. So mwanjirena tikuthaona kuti zonsezi sichizindikiro. Pali chinthu china chimene chikufunika chizapangisa kuti zonsezi zakungani kuti mpaka na Khristu ambe kutani kuperekedwa ndi kudedwa. Monsezi zakhala zochitikira mozungulana ndi yani? Ndi chizindikirocho. Tikuona pamenepa ndiye zonsezi zikuchitika kwa anthu a Mulungu chifukwa chiyani? Chifukwa chiyani? Cha chizindikiro. Tiye tionene pamenepa Mateyu 24:15 ati chifukwa chake mmene mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chinanena ndi Danieli mneneri chitayima m'malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. Mwaona pamenepa? So azindikire kuti chani? Nthawi yatani yakwana. Tanthauzo yani tiye tipite pamenepa 16 pomwepo iwo ali muyeda athawire ku mapiri. Mwaona pamenepa? Mwanjirena chizindikiro ndi chani? Chizindikiro ndi mukadzaona chonyansa chani chakupululutsa chitayima m'malo oyera. Mwanjirena chizindikiro kuti nthawi yafika, nthawi yakumapeto yafika. Kwa iwo nthawi yakumapeto kwa iwo amayitenga kuti Yerusalemu akuonongeka ndi nthawi yakumapeto atani yafika. So tiye tione nthawi yawo zinakhala bwanji zindikiro. Fati zonsezi tikazimvetsetsa zikhaso zotikhuzanso ife. So chonyansa chakupululutsa chinali chizindikiro kuti Yerusalemu akutani akuonongeka mu nthawi yawo. Mwaona pamenepa? Ndi akateno pomwepo iwo ali mu Yudeya athawire ku mapiri. Mwanjirena anthu amafunika athawe. Fati chonyansa chakupululutsa chidakayima m'malo
oyera. Tiye ndioneni Luka 21 verse 20 no. Luka anazifotokoza zonsezi mwa njira ina. Koma nkhani yotonso amathayira ku Yudeya. Tiye ndipitenepa Luka amathayira kuchoka ku Yudeya kupita kumapiri. Tiye ndionenepa Luka 21 verse 20 no. Koma pamene paliponse mudzaona Yerusalemu atazingidwa ndi magulu ankhondo, zindikirani pamenepo kuti chipululutso chake chayandikira. So chonyansa chakupululutsa Luka kuti no chipululutso chake chayandikira. Tiye ndipitenepa 21 atiyani. Pamenepo ali mu Yudeya athere kumapiri, ndi iwo ali mkati mwa uwo atuluke, ndiwo ali kumilaga asalowemo. 22 chifukwa amenewa ndi masiku akubwezera kuti zonse zinalembera zitani zichitike. Mwaona wene mwanjitena chizindikiro kuti no zonse zimene zinalembera zichitike ndi chani? Yerusalemu akazungulidwa ndi ankhondo. Mwanjitena chonyansa chakupululutsa, chizindikiro chimene amafunika aone kuti zonse zichitika. Chizindikiro nthawi yawo chinali chani? Chonyansa chakupululutsa. Chonyansa chakupululutsa ndi chani? Watiuza Luka. Ndi pamene tizaona Yerusalemu atazingidwa ndi chani? Ndi magulu ankhondo. Tikuza bwanji timene ndi chinyansa chakupululutsa. Pano ku Luka tikaona ku Mateyu atiuza ifanano chinyansa chakupululutsa ng'oyima malo oyera amene ali mu Yudeya athere kuti kumapiri. Pamene ku Luka pokamba nkhani yomweyo akuti chani? Yerusalemu akazingidwa ndi ankhondo, pamenepo iwo ali mu Yudeya athere kuti kumapiri. Mwanjitena chonyansa chakupululutsa ndi chimene chachitike. Asilikali ankhondo akazinga mzinda wa chani? Wa Yerusalemu. Mwanjira ina zikangochitika zimene zitonthawa chani? Kuti zonse zinalembera zitani zichitike. So mwanjira ina zonse zija zinalembera zake ziti achina nkhondo, achina mbiri za nkhondo, chinyengo ndi zina zoto mitulukikira zonsezi zikhala zikukungana kwambiri pamene chizindikiro chatani chachitika. Ndeti zonse zolembera zitani zikwaniritsidwa. Mupaona mmene zikukhalira. So Yesu anakamba za chizindikiro chachani chakudza kwake, chonyansa chani chakupululutsa. Tendo pamenepa Luka 19 verse 43 no nanena ukadazindikira tsiku ili inde iweto zinthu zamtendere, koma tsopano zibisika pamaso pako. 43 pakuti masiku adzakudzera ndipo adani ako adzakuzingira linga, nadzakuzungulira iwe kwete, nadzakusekereza ponseponse. 44 ndipo adzakupasula iwe ndi ana ako mwa iwe, ndipo sadzatsiya mwa iwe mwala wina pa mwala unzake, popeza sunazindikire nyengo yamayang'aniridwe ako. Mwanjitena Yesu atang'ana zina analira akwako nthawi yanu simunanani munayizindikire. Chizindikiro chimodzi chonyansa chakupululutsa chimabwa kuzaononga Yerusalemu. Yes, ndifana anthu sanazindikire kuti no chonyansa chakupululutsa ndi chani. Ambiri adakaonongeka muchani Yerusalemu momo. So Yesu analunjika ndithu uthenga wake kwafotokozera ophunzira ake. So chonyansa chakupululutsa chikangoyima anthu a Mulungu amafunika azindikire nthawi chatani yakwana. Tiye titulukeni mu Yerusalemu tipite kuti mapi. Tiye tioneni pamenepa buku imene inalembedwa Wars of the Jews, Flavius Josephus amene anali ngati eyewitness. Josephus War of the Jews 6.6 anati no Sir Isaac Newton anali ndithu kamvekesedwe kabwino ka abomination of desolation. Ndi anafotokoza anati no mapiko pamene kutambasula kwa zonyansa zimathandiza anati no ndi zizindikiro za Roma zimene amayikapo zilumba nkhanga zimene anazibwesa ku gate ya kachisi kummawa, ndipo kumeneko anayamba kupereka nsembe asilikali, ndipo nkhondo inafika pamenepo ndi chimaliziro chake inayamba spring 67 AD mpaka na autumn 70 AD. So Josephus anafotokoza no Sir Isaac Newton amene tomuzwa bwino tino scientist wankulu anafotokoza anati no naye sakupanga studies mizanaro tikamaona chinyansa chakupululutsa ndi Aroma amene anabwera ndithu kuzayika mbendera zawo zachomanga khanga ndikuyamba kuyika nsembe zawo pamalo ku gate kukachisi. Ndeti kaona munthu mumbiri amatoza fana no ku mu Yerusalemu
panali malo ena ake kunja kwake amatchedwanso malo otani, malo oyera ndiye malo amene ndi pamene anayikapo zizindikiro zawozi kuti ndichonyansa icho chikima malo otani oyera. Mupona pamenepe zitateno ndi pamene owerenga anali maso. So tikupitiriza Antiquities of the Jews, Flavianus Josephus. So book limene anachita ipanga translate, so napange translate ninkula amene nkona utapanga kuti zake izo Newton. So Antiquities of the Jews, book 17 chapter 6 section 2 anatno iye anamuneneza Yudas ndi Matias kwa mfumu Yohana ananeneza Yudas ndi Matias fane mfumu inayika ndithu pakachisi wamkulu wa pa chiseko chachikulu cha kachisi anayikapo ndithu chiwomba nkhanga chachikulu ndipo chinayi chatenga padale ndipo Yohana chipereka kwa pakachisi. So mu Yerusalemu mukachisi ku gate unayi malo nake amatuluka ndithu malo ameneyo amachita soyera. So pamenepo pamene anayikapo kumba nkhanga chawo. So apitiriza amene manatno The Wars of the Jews, book 2 chapter 2 section 5 anatno iwo anadandaula kuti ndipo anadandaula iwo amene anaphedwa ndi Herode chifukwa iwo anakadula ndithu chomba nkhanga chimene chinayikidwa gate ya kachisi. So tona anatno zikuchitika nthawi imene tona tikamaona za chonyansa kupululusa ndi Aroma amene anapita ndithu ku Yerusalemu amenepo ndikuyikapo ndikuyika chiwomba nkhanga chawo chimene gate ya kachisi kunja kwa anayi ndithu atazinga Yerusalemu mzinda. Mwaona pamenepe. So anatchula zaka ziwiri 67 AD kina ku 70 AD. So 67 AD atabwera anauzinga mzinda, right? Ndikuyika maflag ya amene anayi milungu yawo ya Chiroma. Nde Akhristu anazati chonyansa chakupululusa cha malo otani oyera ndoti mwanjina ya Yerusalemu aonongedwa. Akhristu anazati zimene koma sadakathawa pamodzi ndi Ayuda. Kenako for no reason Aroma anabwirira. Akhristu anazozindikira ndichi anathawa kutuluka mu Yerusalemu kupita ku mapiri akupela, anathawa ku Wednesday. Okay, so zaka zitatu zinadusa mpaka mfumu ya Aroma amene ali Nero anamwalira ndikubwera emperor wina maona ngati zatha. Koma 70 AD Aroma anabweranso kachiwiri ndikupha aliyense ndikuwononga kachisi. Chonyansa chinayima maloyera koma chonyansa chinachita kupululusa mwanjina chonyansa chinaona. Mwaona pamenepe. So tikuthaona mukuwonongeka kwa Yerusalemu pali zinthu ziwiri. Okay, pali Ayuda amene ali adani awo Akhristu. Mwanjina na Chiyuda chinasanduka chipembedzo chakugwa chifukwa chinakana Khristu ndipo chimadana ndi Akhristu ndipo chinayi adani Akhristu. Pata kwa Chiyuda panenso Aroma amene anapachika Yesu Khristu amene aliso adani Akhristu. So pali Aroma amene ali boma, right? Ndi palinso Ayuda amene chipembedzo chakugwa. Ziwiri izi zinaungana kuti zimphendani Yesu. Ziwiri izi zinadana Akhristu. Tikuona amene pape tentone amene pa. So tinaona bwinobwino kuti kachiwirika zaka 3.5 zitatha mu 67 AD 70 AD anabwera ndithu ananongekatu aliyense ndithu zinayi choncho kuti Ayuda anabwera ndikuyika ndithu zizindikiro zawo kuonesa kuti mzinda ututani tikutenga basi. So tiyendonana kuno chizindikiro chakuti chonyansa kupululusa chafika kapena nchani. Marko 13:14 ndipo pamene mukaona chonyansa kupululusa chili kuima pomwe sichiyenera wakuwerenga azindikire pamenepo amayenera athaire kumapiri. Marko 13:14. So tikuona funso lidafunsidwa Yesu anakamba za chiononga cha Yerusalemu. Atakamba za kuoneka kwa Yerusalemu anafunsanso za chizindikiro chakubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Ndipo anafunsanso za chizindikiro chakutha kwa dziko lino. So
yankho la Yesu kwa zonsezi ndi chonyansa chakupulumutsa. Yankho yokuti Yerusalemu awonongeka, yankho la kubwera kwake, right? Yankho yakutha kwa nthawi ya pa dziko pano, zonsezi yankho yake ndi chonyansa chani chakupulumutsa. So tikaona nthawi ya awawa ophunzirawo, chonyansa chakupulumutsa akhristu wonse anachiona. Tikuona menepe akhristu onse anachiona muti mu Yerusalemu, ndipo ina chizindikiro akhristu onse oona atuluke muti mu Yerusalemu. Akakhala momwe mu Yerusalemu awonongeka. Chifukwa Yerusalemu anasanduka chipembedzo chakugwa. Anakana ndani? Anakana Yesu Khristu. So Ayuda sadakakhalanso pamene dziko lonse lapansi lina ndikakamba za dziko lonse lapansi ndikamba za Roma ndamene amalamula dziko lonse lapansi. So dziko lapansi linagwizana ndi Ayuda kuti mumuphe ndani? Yesu. Okay? So pa chifukwa chimene akhristu sadakakhalanso mu Yerusalemu amafunika atuluke. So kumapita nthawi ya akhristu ndi adani awiri, chipembedzo chakugwa komanso mafumu a dziko lino lapansi. Maadani a akhristu azakhala ngati awiri, koma Mulungu azapulumutsa anthu ake. Chifukwa ena Mulungu akutha kuona kuti akhristu ali mzipembedzo zakugwa mapita nthawi. Akhristu azakhala mu Yerusalemu mu chipembedzo chimene nthani yake chinayi chabwino, koma chifukwa chenando chakana Yesu, chipembedzo chimene chichi chikugwizana ndi dziko lapansi kuti chinkane Yesu. Mulungu azapanga zotheka kuti anthu ake azindikira kuti ndi nthawi yakwana pano akhristu ayime nji pa choonadi. Poyima choncho azapempha kuti akhristu atuluke mu zipembedzo zimezi zakugwa. Tikuona menepa. So tikufunika tizifunse na kuti chonyansa chakupulumutsa. Uthenga wamenewo tiumvesese bwino kwambiri. Mateyu 24:20 pakuti pomwepo padzakhala masauko akulu monga sapadakhale otero kuyambira chiyambi cha dziko kufikiranso tsono, inde ndipo sipadzakhalanso. 22 ndipo adakadereka kufupikisidwa masiku awo sapadakapulumuka munthu aliyense, koma chifukwa cha osankhidwawo masiku adzafupikisidwa. So tonana kuti kumapita nthawi Mulungu achita kufupikisa nthawi. Chifukwa ngati nthawi ingapitirire palibe amene angapulumuke. Tikuona kuti kumapita nthawi zinthu zikhala zoyipa kwambiri, mona moyo upa okha silingathenso kukhala. Chifukwa zinthu zikhala zayipiratu. Yehova akuti afupikisa chani nthawi. Marko 13:19 pakuti masiku aja padzakhala chisautso monga sichinakhale chisanaze kuyambira chiyambi cha chilengedwe chimene Mulungu anachilenga ndi kufikira tsopano, ndipo sichidzakhalanso nthawi. 20 ndipo Ambuye adakapanda kufupikisa masiku sibadakapulumuka munthu mmodzi yense, koma chifukwa cha osankhidwa amene anawasankha anafupikitsa masiku. So osankhidwa amene anawasankha ndatiwo amene azazindikira kuti chizindikiro ndi ichi, chonyansa chakupulumutsa ndi ichi. Mulungu zonse zawapangira chifukwa cha nani? Cha anthu ake. Kodi osankhidwa ndi ndatiwo? Mafuna nena chonchi amene ali mwa Khristu Yesu ndi osankhidwa. Yesu anafera dziko lonse lapansi. Yesu anayanjanisa anthu onse kwa Mulungu. Njira yosankhika ndi yokhayo. So iwe ukakhala mwa Yesu Khristu ndiwe munthu otani? Osankhidwa. Tiona kumapita a presentation ndi chonchi. Amene ali mwa Yesu Khristu ndi osankhidwa. Amene sanasankhe Yesu Khristu basi osankhidwa. So masiku akufupikisidwa chifukwa anthu otani? Osankhidwa. Mateyu 23:37 akuti Yerusalemu, Yerusalemu amene umapha aneneri ndi waponya miyala iwo otumidwa kwa iwo. Ine ndinafuna kangati kukusonkhanitsa pamodzi ana ako. Inde monga thazi lisonkhanitsa anapi ake mapiko ake, koma inu simunafuna ayi. Tikamaona thazi ndikumbuka kwathu unali nkhuku nthawi imeneyo tili ana. Ana nkhuku zosenasa, mwana nkhuku inake yanzele manisangasa. Ikona chiomba nkhanga chobwera imangoita natana take kolo. Ndeti tana ake tizibwera mmapiko ake. Ingo akhalira chonchi. Mene mondeti nkhuku zinazi kuthamanga pasipa kufuna kuthamangisa imene ndiye chimangoenda ngogwira mwana mozi yapita.
So akuti Yesu anafuna kuwasonkhanisa ngati mapiko mwake koma sanafuna mwanji tena azisogoleri amene anali achipembedzo cha Yerusalemu anankana nani Yesu nemona iferera kuti onani nyumba yanu yasiyidwa kwa inu yabwinja. Tikaona kachisi amene anamangidwa ni Mose tiona tino ulemerero unabwera kuzaza kachisi amene anazazidwa ndi anamangidwa ndi Solomo, ulemereronso wa Mulungu unabwera utani kuzaza amenewo. Koma kachisi ataonongedwa a Solomo atamangidwa amene Yesu anampeza, kachisi amene atamangidwa palibe ulemerero unabweramo. Koma Hagai 2:7-8 amakamba ulemerero wa kachisi uzakhala uposa akaifera, amakamba zino Yesu ndi amene azakhala chani ulemerero wa kachisiyo. So Yesu ndi amene anangati ulemerero wa kachisiyo. Koma tonani chifukwa tankana Yesu ananatino sapitanso kuti Yerusalemu. Mwanji nena nyumba yawo inasanduka chani yabwinja. Mwanji nena chipembedzo cha Ayuda chizasanduka chakugwa. Tikuona amenepe. So Yerusalemu akusanduka chipembedzo chakugwa chifukwa chokukana ndani? Yomukana Yesu Khristu. Tukhulupirira tili mozenepe. Koma anthu a Mulungu ali kutiko ali mu Yerusalemu mamo. Anthu a Mulungu ali mu chipembedzo chimene chankana ndani? Yesu Khristu. Anthu a Mulungu anali mu Yerusalemu pa nthawi imene chipembedzo chimene chankana ndani? Chankana Yesu. Chofuna kwambiri kumvetsa ndi chimene chocho. So mwapita nthawi anthu a Mulungu azakhalanso mu zipembedzo zimene zamukana Yesu. Zamukana Yesu ma statement awo muzichitika zawo muzonse zimene zikuchita. So kumapita nthawi verses taonaona no Yerusalemu atana. So muntha Yesu chonyasa chakulusa chimafunika ime malo orani oyera, right? So tikuona kuti kamba za ononga kwa kachisi. So muchipangano chaso pano ifeyo ino ndine kodi kachisi ndi chani? 1 Korinto 3:16 ati yani kodi simudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu ndi kuti mzimu wa Mulungu agonera mwa inu? So mwanjinena inu ndine pano pa tsiku la lero ndife akachisi andani? Amu. Koma kuposa amene munafuna tona Efeso 2:20 verses omangika pa maziko atumwi ndi aneneri pali Khristu Yesu mwini mwala wapango. Ndiwani mwa iye chimango chonse cholumikizika pamodzi bwino chikula chikhale kachisi wopatulika mwa Ambuye, chimene inunso mumangidwamo pamodzi mukhale chokhalamo Mulungu mwa Mzimu. Mwanjira tikaona bwinobwino inuyo ndineyo ndife akachisi a Mulungu muzera mwa Mzimu ake. Koma inu ndine tikakumana pamodzi tikumangirika pamodzi pa Yesu Khristu amene ali mwala umene umangana ukali. Koma amene tili pamodzi mwa Khristu Yesu Mulungu akuti mmanganso pamodzi muzera mwa Mzimu ake kuti tikakhale kachisi kumangidwa pamodzi kuti Mulungu akakhale. Mwanjira tikamanga pa za kachisi tikukamba za yani? Za mpingo wa Mulungu. Mu Yerusalemu munali kachisi. So tikamakamba za kachisi panopa chonyasa yakulusa siyukima so kachisi ku Yerusalemu kuti ayi chonyasa chimene chuchitisa chonyasa chimene chichi chakupululutsa chifunika chilime mu malo oyera, mu malo amene akutchedwa kachisi walero. Chifunika chilime mu mpingo wa Yehova. Mwanjinende tikamangamba za mpingo wa Yehova tikamba za thupi la Yesu Khristu, akhristu onse worldwide. Okay? Anthu onse amene amazitcha akhristu chonyasa yakulusa chikhale pakati pa akhristu onse. No matter kuti no ndi mpingo wanji, kuti no ndi organization yanji mwina nditeno eti kumano natino anthu onse amene amazitcha akhristu no matter no na amipingo yanji wano akhristu onse pamodzi ndi amene akutchedwa kuti ndi chani? Kachisi wakandani wa Mulungu, thupi lake la Yesu Khristu. So chonyasa yakulusa chifunika chime pakati pawo, just as kuti atino chonyasa yakulusa chinayima mu Yerusalemu. Yerusalemu ndi amene akuyimira chani? Mapita nthawi. Mwanjira na Yerusalemu amene uyuyu anali chipembedzo. Mapita nthawi Yerusalemu akuyimira ndi kuti no konse kumene kuli ndani? Akhristu. So chonyasa yakulusa chifunika chime pati pamene chetonannepa Mateyu 23:35 fodya ichi onani ndituma kwa inu aneneri. So Yesu pokamba za kwa Afarisi asanauze no masanduka bwinja anafotokoza chinthu china yake. Mateyu 23:34 chifukwa cha ichi onani ndituma kwa inu aneneri ndi anzeru ndi alembi
ena a iwo mudzawapha, mudzawapachika, ndi ena a iwo mudzawakwapu msinagoge mwanu ndi kuwazunza kuchokera ku midzi umodzi kufikira ku mudzi wina. 35 kutero kuti udzafika pa inu mwazi onse wotayidwa pa dziko lapansi, kuyambira pa kumwazi wa Abele wolungamayo kufikira kumwazi wa Zakariya mwana wa Barakiya, amene munamupha pakati pa kachisi ndi guwa lansembe. So Yesu aoneka kuti no, inuyo ndikutumizirani anthu mamutani muwakana. Ndipo chifukwa chimene mwazi wonse wa anthu amene anaphedwa olungama kuyambira Abele mpaka Zakariya uzakhala pa inu. Mwanjinena sizoti anthu anamupha Abele, sizoti anthu anamupha Zakariya, koma nkhani kuti no, mzimu umene unali mwa Kaini, mzimu umene unali mwa Zakariya, mzimu umene uliso mwa ndani? Mwa anthu awa. Mwanjinena anthu awa ndi anthu okana ndani? Choonadi, ndi omukana Yesu Khristu. Ndikhulupirira tingozenepe. So Yerusalemu anasanduka malo amene chipembedzo chenichini chimadedwa. Yerusalemu anagwa chifukwa kuti amadana ndi opembedza muchoonadi, chimodzimodzi mene Kaini anamphera Abele chifukwa Abele amapembedza muchoonadi. So Kaini mzimu umene mwa iyeyo ndi umene nayimonso mwasogera kuti aku Yerusalemu. So chimodzimodzi mapeta nthawi akhristu eni adzakhala m'mipingo imene ili ndi mzimu wa Kaini. Tiona amenepa Timusa 18:23 muone statement imene anakamba Yesu ndi kumapeta nthawi. Timusa 18:23 ukamba za Babulo, ukamba zonena kuti no, ndikuunika kwa nyali sikudzawunikiranso konse mwa iwe. Mukumbukira Yesu anazatumizira anthu mwa uzaphe ndi mawu ankwati ndi ankwati bisadzamvekanso konse mwa iwe, pakuti otsatsa malonda anu anali omveka m'dziko, pakuti ndi nyanga yako ndi mitundu yonse inasokonezeka. Nde verse yosatira anena kuti no, ndipo momwemo munapezedwa mwazi wa aneneri ndi oyera mtima ndi onse amene anaphera pa dziko. Tikuona amenepe. So kumapita nthawi tikutaona no, Babulo ndi amene akuyima m'malo mwa Yerusalemu. Babulo mwa iye mukupezeka mwazi wa aneneri onse oyera mtima amene anaphera payani pa dziko lapansi. Mwanjena mzimu umene mwa Kaini, mzimu umene mwa amene anapha Zakariya, mzimu umene mwa asogolera amene anapha Yesu ndi ophunzira ake, mzimu umenewo uli kumapita nthawi mu Babulo. Mwanjena Babulo ukuyimira monga amene Yerusalemu anali nthawi ya ndani? Yesu Khristu. Babulo ndi Chikhristu chimene chikudana ndi iwo amene akupembedza mu mzimu ndi choonadi. Chikhristu chimene sichikufuna anthu azimasuka ndi kupemphera kwa Mulungu moonadi. So ifika nthawi enatuno monga ngati Yesu anakamba kwa Yerusalemu, anaza ndakutumizirani anthu osiyanasiyana koma so amwatani mwapha. Verse 23 anakuti no, ndipo mawu ankwati mwina ankwati sadzamvekanso. Chifukwa chani? Uthenga unabwera kangapo ndi kangapo kwa Babulo. Uthenga unabwera kangapo ndi kangapo kwa Yerusalemu, koma Yerusalemu anapha aneneri. Chimodzimodzi Babulo mapeta nthawi uzapha ndani? Atumwi. Mzimu wakupha, mzimu wafuna kuononga anthu amene alake choonadi, amene akupembedza Mulungu ndi mzimu ndi choonadi ulipo ndipo zakhalapo mu Babulo. Ningoti Babulo alipo panopa. So ma systems amipingo amene azadane ndi choonadi cha Mulungu amene wawa akutchedwa kuti Babulo. Tikutha kuona amene zikuyenda. Ndakuti bwanji Timusa 18:2 ariyan, ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo waukulu, nusandulika mokhalamo ziwanda ndi mosungiramo mizimu yonse yonyansa ndi mosungiramo mbalame zonse zonyansa ndi zodani. 3 chifukwa cha ndi vinyo wamkwiyo wa chigololo chake mitundu yonse idagwa, ndipo mafumu a dziko anachita naye chigololo, ndipo ochita malonda a dziko analemera ndi mphamvu ya kudyerera kwake. So tikaona muno bwino Yerusalemu anachita olumikizana ndi Aroma kuti amuphe Yesu. Anapita kwa Herode ndi Kayafa anali ma contract kings. Aroma amalamulira dera lalikulu. Ndife atona amalamulira dera lalikulu amakhala ndi mafumu amene amayika kuti azikhala kumene koko mupanga represent kapena malo mwandani mwa Aroma. So tikaona muno bwino Yerusalemu chipembedzo cha kugawa chinapita kwa Aroma kuti aphe ndani? Yesu ndi ophunzira ake. Tikaona muno bwino
So kumapeto nthawiso babulo imene ili mipingo chipembedzo chakugwa chizalumikizana ndi maiko monga timene analumikizana ndi Aroma, chizalumikizana ndi maiko a dziko lino lapansi. Ndikuona kutcha babulo wakulu maiko onse a dziko lapansi ndi babulo azalumikizana kuti aphendani anthu a Mulungu, kuti azuze anthu a Mulungu. Ndiye kuti mwa njira ina kumapeto nthawi pafunika pakhale chinthu chimene dziko lapansi lizachitenge chofunikira kwambiri monga ngati dziko. Okay, mwa njira ina pakhalenso chinthu chimene akhristu atachitenge chofunikira kwambiri kwa iwo monga ngati iwo anthu opembedza ndani Mulungu. So akhristu ndi chipembedzo chakugwachi sazaonana bwino pa chinthu imene chichi. Tikuona menepe pafeya imene chichi monga ngati imene anali Yesu, ifali Yesu amatchuka kwambiri. Ayuda anati ndi bwino mmodzi atani afe koposa kuti no Aroma abwera azatilande malo athu. Chimodzimodzi zakhale nati akhristu awa apangisa zinati no azisogolera a dziko abwera azatilande malo athu. So mwanjira ina apereke kwa ndani? Kwa akuluakulu a dziko. So babulo mapeto nthawi izamba kupereka anthu ake. So tikaona muno bwino babulo akuchita kugwa chimodzimodzi imene Yerusalemu achita utani kugwa. Yesu ndophunzira ake osanali muti mu Yerusalemu mpaka nthawi koma ine afenge nthani zadakwako mukano inyasa kulusa mutani tulukani. Chimodzimodzi kumapeto nthawi akhristu majority gulu lambiri likhala muti m'babulo. Koma ifika nthani nare akuluakulu pamene tilipo silikuyeneranso kutani kuyanjana ndi chani babulo. Tikufuna kutani titulukemo chifukwa yani chendo nene pachimbo 17 verse 1 ndipo anadza mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri akukhala nazo mbali zisanu ndi ziwiri nalankhula ndi ine nanena, idza kuno dzakuonesa chisusu cha mkazi wachigololo wamkulu wokukhala pa madzi ambiri 2 amene mafumu a dziko anachita chigololo naye, ndipo iwo akukhala pa dziko analedzera ndi vinyo wa chigololo chake. Manje tena tikamamuza chigololo ndi chinthu chimene chimachitika mwa nsisi. Munthu sangabwere patsogolo tunawatenda tipanga chigololo ayi apita kupulumutsa panga chigololo. So dziko lapansi ndi mipingo izakhala ikulumikizana kutheratu. Azisogolere a mipingo ndi dziko lapansi likhala lili chonje, asogolere a maiko akhala ali chonje ndendende 1-1. Okay, ndiye pachifukwa cha kulumikizana kwa kumene koko patuluka vinyo pakati pawo. Mwanjira ina patuluka chiphunzitso china chachilendo pakati pawo chimene chitapangisa anthu onse a dziko lapansi atani aledzere. Tikutha kuona pamenepe. So chimene chizatuluke ndi yani? Chimso 13 verse 15 Mariana mpaka na 17. Ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya kutinso fano la chirombo lilankhule nilichite kuti onse osalambira fano la chirombo aphedwe. Now tikamakamba za fano tibwereni ku Daniel chapter 2 ndi 3. Daniel chapter 2 Nebukadneza analota loto mfumu ya Babuloni. Analota loto palibe amene anakatha kumasulira ndi kuliuza loto. So Daniel anapemphera kwa Mulungu, anauza mfumu loto. Nauza loke mutu akoledi ndi na mfumu koma kumusi konseku kuli chani? Kuli mafumu ina naza abwere ndi Babulo kuona Babulo munthu une wanara ayi ndikupanga fano lachi golide kosi, fano la golide kosi. So Nebukadneza atapanga fano la golide kosi chifukwa chani? Akufuna onese kuti no ufumu wake suzatha mpaka umapeto nthawi. So kodi Nebukadneza amakhulupirira atapanga mulungu ina popanga chifano chi? Nebukadneza amakhulupirira kuti no wapanga mulungu ina? Ine ndikukhulupirira no Nebukadneza samakhulupirira zimenezo. Nebukadneza analanzeru ndikuona anakhazikitsa ufumu wake Babuloni. Koma ano ataona amene kunalili iyeyo Nebukadneza atazukuta bwinobwino nato Babuloni kuti agwe si chifukwa chakunja iyayi. Babuloni ngati lili kugwa azagwa chifukwa cha mkati. Ndana anayitanisa mafumu onse akazembe onse aliyense anabwa ku Babuloni kumuyitanisa pamodzi. Ndikauza tino agwade kufano kusenza tino anthuwa akuonesa tino iwo akuyanjana ndi Babuloni saukira yayi. Nkhani yayikulu inali imeneyo. Koma chifukwa tino Atatu anati osagwada zinali ngati kuti no akuderera
akupereka chiopsezo kuchani, kuboma. Mupona pamenepa. So anthu awa kwa iwo sakufuna alambire mafano, koma kwa Nebukadineza sakuzilinga choncho. Kwa Nebukadineza akuziona to awawa ndeti ndi amene angazaukire chani ufumu wanga, akukana ganizo nati no ufumu wanga upita mpaka chani mapita nthawi. Mupona pamenepa. So mwanjira teka makamba za fano limene lili kwa Nebukadineza china chofunikira kwambiri kuti no boma lake lizafike mpaka mapita nthawi lisazaonongeke. Pamene kwa akhristuwa china icho nati no achichukhuza yani apembedzedawo. Mwanjira kumapita nthawi fano la chirombo lizakhale nena kuti kwa boma izakhale chinthu chimene chili chofunikira kwambiri, chimene bomalo kuti likhalepobe liyenera kungweka chimenecho basi. Koma kwa akhristu fano la chirombo izakhale chinthu chofunikira kwambiri, manati no ngati angagwadire kwa fano la chirombo iwo basi ndithu ndiyoti awasimphana ndi Mulungu. Mupona pamenepa. So pachifukwa chimene chichi ndi chifukwa yake iwo amene sazananipa chirombo azakhala watani akuphedwa. Chifukwa chani? Fatino akupereka chiopsezo kwa chani kuboma. Chimodzimodzi ngati Daniel, Meshaki ndi Abednego anapereka chiopsezo kwa chani kwa boma. Chapitizeni verse 16 mbuso 13 verse 16 akuti ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka ndi mfulu ndi kapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. So anthu ena azakhala akukhulupirira dono lemba la chilombolo ndi lenileni apa ndi akhulupirira, koma ena azakhala sakhulupirira koma chifukwa afunikabe adye azavomerabe kuti izi ndingotani ndikugwizana nawo. Verse 17 akuti ndikuti munthu sadzakhoza kugula kapena kugulisa kapena yekha kukhala nawo chilembo ndilo dzina la chirombo kapena chiwerengero chani cha dzina lake. So tikamona bwino chimaliziro chake kumapita nthawi kukunenedwa kuti kuli lemba la chani la chirombo, kuli fano lake. Mwanjira ina dziko lapansi likamazayika zinthu zimenezi, anthu a Babulo akhristu amene mipingo yawo ili registered ku dziko lapansi chizachitike nchani? Chizachitike nchani atino chifukwa mipingo yonse ya pa dziko lapansi pano imene ili yayikulu inapangidwa register ku boma. Boma likazagamula ichichi amipingo ngati sazagwirizana nawo ndeti no malicense azatani azalanda, ndeti mipingo izathiranso pati pomwepo. Mukuona pamenepa. Koma ngati mipingo izafuna kuti ipitirire ndeti izafunike ivomezane nawo zimezi zinikuona nati no Babulo achita chigolo ndi mafumu achani adziko lapansi. So tiyeni tione pamenepa unati no ndi chani chimusaideni verse 4 no ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba nanena tulukani mmene mwanthu anga kuti mungayanjane ndi machimo ake ndi kuti mungalandire amiriri yake 5 pakuti machimo ake analunjikizana kufikira mmwamba ndipo Mulungu anakumbuka zosalungama zake. Tikuona pamenepa. So mungati mene Mulungu anapasa Yesu Khristu anapasa ophunzira ake chizindikiro no anthu ake atulukemo, right? Inu ndine pamene mipingo ya dziko lapansi izayanjane ndi dziko lapansi, ifeso Yesu Khristu akufunika atipase chizindikiro. So tikuona no Yerusalemu akupembedza anthawi azasandukanso akugwa. Chimodzimodzi ngati mene Yerusalemu anthawi ya Yesu Khristu. Yerusalemu akupembedza anthawi akazangogwa akutchedwa chani Babulo. Wagwa chifukwa choti chani nthani kanali kutani akuyima. Tikutha kuona pamenepa nikuona akhristu amatha kukhala amenewa. Komano Babulo ngoti agwa akhristu so atani atulukira. Mateyu 24 verse 24 mpaka 15 ati chani ndipo uthenga uwu wabwino wa ufumu udzalalikidwa pa dziko lonse lapansi ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro. Mwaona pamenepa. So akuti uthenga uwu ulalikidwe dziko lonse lapansi kena chimaliziro zana izafika. Ndiye tikaona pa verse 15 chimaliziro chifika nthawi iti chifukwa chake mmene mudzaona chinyansi akupulutsa chimene chinanenedwa ndi Daniel chitayima malo oyera, iye amene awerenga kalata azindikire. Mwaona pamenepa. So azindikire chani haya atuluka mu Yerusalemu atani yakwana. Tena verse 16 akamba za kutuluka mu Yerusalemu. So chambira chikuchitika nchani uthenga wabwino tani ulalikidwe kena kuchimaliziro chitani chikufika. Chimaliziro chifika nthawi yake iti nthawi imene chinyansi chakupulutsa chatani yema malo oyera. Tapaona pamenepa.
Ndeti kapita chimwe chapter 14 uthenga angelo atatu. Tiona nawo no Yesu Kristu zimene anafotokoza zimene sanamuuza so ndani? Kwa amene Daniel. Chimwe 14 verse 16 tioneni wene pa. Ndipo naona angelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga. Waukhala nawo uthenga wabwino wosatha. Awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manere ndi anthu. Tsono nenepe tikungona amene popo ndi chimozimozi zimene akamba Yesu nano uthenga wabwino uzalalike dziko lapansi kwa chani? Kwa mboni. So apapa tikutana no chimwe 14 ikubwera pamene chimwe chapter 13 yatani yayikidwa. So chimwe chapter 13 lemba la chilombo fano la chilombo zatani zayikidwa. Ndi chimwe chapter 14 uthenga ukutani ukubwera tikutha kuona amenepe. Then uthenga ukuti chani? Uthenga wabwino ulalikidwa chani? Dziko lapansi lapansi. Chimwe 14 verse 6. Verse 7 atino. Tikamakamba za angelo, Hebrew chapter 1 verse 7 ndi 14. Angelo akutanthauza iwo amene akutumikira. So sizoti kuzakhala angelo ene amene aza uluke ndi zina zotero wano akukamba za anthu amene akulalika uthenga. Okay? Chimwe 14 verse 7 atino. Ndikunena ndi mawu akulu opani Mulungu mpaseni ulemerero pakuti yafika nthawi ya chiweruzo chake. Ndipo mlambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasukamo. So uthenga wabwino umene ufuna ulalikire dziko lonse lapansi nono anthu amulambire Mulungu amene analenga amene ali ndani? Ali mlengi. Imusofoni mpesera kuti chani? Ndipo anatsata ngelo wina mnzake ndikunena wagwa Babulo waukulu umene unamwetsa mitundu yonse ku vinyo wa mkwiyo wa chigololo chake. So apapa uthengawo tikaona zimene Yesu Kristu anakamba za uthenga ulalikira dziko lonse lapansi chimweze kuti kufika kenako akukamba za chonyansa yakupulumutsa kuchikumbutsa kuti chani? Uthenga umene ulalikira dziko lonse lapansi kenako kuti chani? Babulo atani wagwa. Babulo wagwa chifukwa yani? Chifukwa no Babulo pa nthawi azakhala ndo wagwirizana ndi lemba la chilombo, wagwirizana ndi fano la chilombo. Kodi mulemba la chilombo muzakhala zinthu zotani? Mufano la chilombo muzakhala zotani? Yesaya 13 verse 19 Babulo akugwa chifukwa chani? Yesaya 13 verse 19 akuti chani? Ndi Babulo ulemerero wa mafumu mudzi wa wokongola. Okay, ndipo Babulo ulemerero wa maufumu mudzi wokongolawo akasidi anaunyadira. Adzakhala monga momwe Mulungu anapasula Sodomu ndi Gomora. Apo Babulo ali masuli kuti Babulo agwe azagwa chimozimozi mene Mulungu anapasula Sodomu ndi Gomora. Kodi ndi chiti chimene chipangisa Sodomu ndi Gomora apasulidwe? Chifukwa cha maukwati akazi okhaokha, maukwati amuna okhaokha. Chimenechi chimene Yesu anachikamba Sodomu ngati nthawi ya Loti chimozimozi pameta nthawi. Mwanjirina chimene chipangisa Babulo agwe ndi nkhani ya maukwati. Chimene boma kwa icho boma chimenechi ndi chofunikira kwambiri. Ndoti zakhatino azisogolera maboma ndipo amaudi ndoti ambiri mwa iwo azakhala tino chinimechi achitenga. Ndoti ngalili ku Africa kunoko ndikuti no tikaona muno bwino ndikuti ndinapanga series ya nkhani imeneyi. Ndoti no aboma ngati ku Africa kunoko ma president abazana to nkhani imene tipange push fana ngati sitipitisa pasogolo ndoti forex sabwera. Mwaona menepe ndoti kwa boma ya ku Malawi kunoko izakhala nkhani ya chani ya forex. Ku Zambia forex nkhani ya forex ili number 1 kuti no tikhendi forex kuti forex abwere tivomeze maukwati amenewa. Ndi chifukwa ena kuti no mipingo inapanga register ku boma singasusane ndi boma otherwise ayilanda ma license. Mipingo yambiri izagwirizana ngati ziti chonje ifenso tigwizana. Mukuona pamenepe mwanjira ina kugwa ku Babulo ubwera chifukwa maiko onse olemera akuvomerezana nacho maukwati amuna okhaokha akazi okhaokha. Mwanjira ina dziko lapansi lasonga Sodomu. Ndifati dziko lapansi lasonga Sodomu mipingo nayo izakhasi kusatira chani maufumu a dziko lapansi. Ndona riyayi mpingo sanafeso tipange ziti zimenezi pamenepo mpingo umene uzapange zimenezo umene uzasanduka Babulo nthawi yomwe. Ndikhulupirira tili mozenepo pakali panopa
pamene zimene zikuchitika tamba kuona pang'ono mipingo ina ikutenga kavinyo kamene kaka nikusandukirira ndikukhala chani apo tona ndiauti yani Filipi 14:9 ndipo anawatsata angelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu ngati wina alambira chirombo ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake 10 iyenso adzamwako kuvinyo wamkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosanganiza mchikho cha mkwiyo wake ndipo azazunzika ndi moto ndi sufuli pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. Tikuona pamenepa so akukamba zotino amene atakhale tiona kuti babulo wako ifayani wovomereza maukwati amuna okhaokha mipingo ikulu izagwa pa nthawi imeneyi foti izakhale avomereza maukwati amenewa ndi akutichenjeza tatino tisalandire fano pa mphumi kapena pa dzanja tisalambire chirombo kapena fano lake tikapanga zimenezo tizazunzika ali pamaso panyani pa mwana wankhosa pamaso pa angelo. So kodi zimene zinachitika njani? Kodi moto wa sufuli unagwakonso liti? Nkhani ya lemba la chirombo ikukhuza kuzunzika pamaso pa mwana wankhosa angelo oyera mtima ndi moto wa sufuli. Kodi zimene zinachitika so liti? Fulani verse tibwererenso kuchiyambi tendimalizeni mu 14:10 ndipo utsi wakuzunza kwawo unakwera ndipo utsi wakuzunza kwawo unakwera ku nthawi za nthawi ndipo sapuma usana ndi usiku iwo akulambira chirombo ndi fano lake ndiye aliyense alandira lemba la chirombo. So tibwerereni tikaona bwinobwino Genesis 11:20 ndipo anati Yehova popeza kulira kwa Sodomu ndi Gomora kuli kwakukulu ndipo popeza kuchimwa kwawo kuli kulemera ndithu 21 ndidzasikatu ndikaone ngati anachita Mose monga kulira kwake kumene kunatifikira ngati sanatero ndizadziwa. Abrahamu kena kwanamba pemphera aku Sodomu. So tikaona muno bwino ati Yehova tikaona mawu awati Yehova amene anasika papa ndi Yesu Khristu. Mawu ati Yehova amanguthandiza iye amene ali moyo mwa yekha. So Yesu ali ndi moyo mwa yekha ndi amene anabwera kuzakumana ndani ndi Abrahamu. Ndiye akunena kuti no kulira kwawo kwandifikireni kumwamba. Tikaona Chimusa 18:1-5 watino machimo akakwera kuti mpaka kuti kumwamba. So tikuona mapale zimene pa verse 22 ndipo anthu anatembenuka nachoka kumeneko napita kunka ku Sodomu koma Abrahamu anayimabe pamaso pa Yehova. So tikaona anthu awiri amene ndi Yehova uyo amene ali Yesu, anthu awiri ameneyo ndi andani angelo. Tikaona Chimusa chapter 14 imene kuchenjeza kuti kulambira fano la chirombo kapena kulambira chirombocho kapena kulandira lemba lake ikutichenjeza ndano azazunzidwa pamaso pa mwana wankhosa amene ali Yesu ndi angelo ake. Tikaonanso bwinobwino ku Sodomu kunali Yesu ndi angelo ake. So nkhani ije tikuona bwinobwino tikisala bwinobwino tiyeno nawenepa Genesis 19:25 ndipo Yehova anavumbisa pa Sodomu ndi Gomora miyala ya sufuli ndi moto kutuluka kwa Mulungu kumwamba. Mwapaona wenepa? So Yehova amene akuvumbisa pa Sodomu ndi Gomora, Yehova amene anali patsi pano kuti azayang'ana anali Yesu. Fanano anavumbisa pa Sodomu ndi Gomora miyala ya sufuli ndi moto kutuluka kwa Mulungu kuti kumwamba. So Atate amene ali Mulungu anali kumwamba, kumana Yehova amene ali Yesu anali payani pa dziko lapansi. So Atate zina ndi Yehova anaperekaso kwa mwana zina kekheso yani Yehova, just like no ineyo ndi Daniel temple mwananga nayenso ndi temple. Okay, right. So anyways muno nkhani ndi kuti no moto asufuli amene ononga yani Sodom. So tikamaona uthenga wa ngelo wachitatu, uthenga woyamba kuti ife tilambire ndani Mulungu, tisagwadire fano loyayi, tisalambire fano. Uthenga woyamba kuti tigwadire Mulungu. Uthenga wachi kuchenjeza anthu a Mulungu kuti chonyasa yakulusa yema matani malo oyera. Uchenjeza unati yayi mipingo kuti yatani yagwa iye. Mipingo yonse imene izagwirizana ndi programu ya dziko lapansi, mipingo imene yatani yagwa imeneyi. Ndiye anthu a Mulungu akunda chimene chichi ndi uthenga womaliza kozala akuluakulu nthawi ija atani yafika. Nthawi yakumapeto atani yafika. Ndakulengeza nawo kuti inuyo musatani musalambire chirombocho lemba lake, musalandire musalambireso fano lake. Ndawo nawo kuti amene atapangenizi
azazidwa pamaso pa mwana wankhosa amene ali Yesu ndi angelo oyera. So tikaona muno bwino kumene kuko moto wa sulfuri unatsika pa iwo. Ndiyoti mwanjira ina tikamakamba za kumapeto a nthawi ndikuthawa kuzakhalanso moto wa sulfuri. Mwanjira tikukamba za ndikuti no dziko lapansi zasanduka ngati yani Sodomu. 28 ndipo anayang'anira ku Sodomu ndi ku Gomora ndi ku dziko lonse la chigwa ndipo anapenya taonani tu utsi wa dzikolo unakwera monga utsi wa ng'anjo. So tikuona Abrahamu atayima ndikumayang'ana kumene kunali Sodomu atutsi namba utani kukwera. Tikaona angelo achitatu akuona chani akuona tuna anthu amene awa atutsa uzakhala kukwera kwa nthawi ndi yani za nthawi ndi nthawi. So uthenga angelo atatu ukutchulira da zinthu zapa Genesis 18:9 verse 7 nkhani ndiyo tani ndiyolumikizana. Nkhani ndiyolumikizana. So tikaona nkhani eni Yerusalemu anakana Yesu. Kumapeto a nthawi mipingo izakhala ikunkananso ndani Yesu. Tikaona Maitene ndi verse 1-5 Yesu anakamba ukwati ndi pakati pa chani pamuna ndi chani ndi mkazi. 1 Corinthians 11 verse 1-10 amakamba sinauti no mutu wa mkazi ndi ndani mamuna. Amakamba sinauti no pakuti mkazi analengedwa ifaya ndani ya mamuna. So tikaona muno bwino mipingo yapa sizakhala ikukana program imeneyi, izakhala ikupereka program yawo. So dziko lapansi likazavomeza zimenezi mipingo imene izagwirizana na program imeneyi izakhala mipingo yonse yagwa. Izakhala chizinthu chotani chonyasa chakulusa cha malorani oyera amene ali in church. Dziko lapansi latenga mbendera zawo ndikuyika mujani mpingo wa Yehova. So 2 Yerusalemu anazunguliridwa mwanjira ina mipingo yonse izakhala tino yazunguliridwa. Ndati anthu a Mulungu azakhala ali mipingo imene agwirizana ndi maprogramu amene wawa. Koma ife tino anthu a Mulungu ayona mbendera ya Babulo kuti no Babulo yagwesa mbendera zake ndikuyika mbendera za dziko lapansi. Akhristu azaona tonani apatatani tazungulira chonyasa yakulusa monga chinayikidwa malo opatulika ku kachisi ku gate mu Yerusalemu chimozimoso chonyasa yakulusa chikhazikitsidwa pompani mujani mupingo kusara program ya dziko. Akhristu anazindika chizindikiro tono apa ni nthawi titani tituluke ndipo sanaluka moya mu Yerusalemu. Akhristu eni amene akuyenda ndi Yesu amene akuyenda akusokana ndi Mzimu Woyera azazindikanso chizindikiro chiti chimenechi. Akhristu onse akuyenera kutuluka mu Yerusalemu kapena Babulo amene atatani aragwe. Kenako Yerusalemu azatani azaonongedwa chimozimoso Babulo ayenera kulangidwa kapena kutani onongedwa. Nkona mawu akuna atino anthu ake a Mulungu afunika atuluke mujani Babulo ifani ngati atakhala momwe ndino akuyanjana ndi mwachimwe ake akugwirizana nazo imenezozo. So tente unene menepa mapeto a nthawi 2 Thessalonica chapter 2 verse 1 akuti yani ndipo ndikupemphani abale chifukwa chakudza kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu ndikusonkhana pamodzi kwathu kwa iye kuti musagwedezeke mtima msanga ndi kutaya maganizo anu kapena kuopsedwa mwa mzimu kapena mwa mawu kapena kwa kalata monga olembedwa ndi ife monga ngati tsiku la Ambuye lafika. So Paulo akozera kwakulu musaopsezede kuti tsiku la Ambuye lafika, musapange mantha yaye. Kusonkhanitsidwa kwathu pamodzi ndi Yesu Khristu kubwera sikuchitika pofunika chine chitani chichitike. So Paulo akuti yani 2 Thessalonica chapter 2 verse 5 munthu asakunyengani konseko kuti silifika koma chiyambe chifike chipatuko navumbulutsike munthu wosayeruzika mwana wa chionongeko 4 amene atsutsana nazo nazikudza pa zonse zochita Mulungu kapena zopembezeka potero kuti iye wakhala pansi pakachisi wa Mulungu nazionetsera yekha kuti ali ndani ali Mulungu. So tionana kuti kumapeto a nthawi akuti mwana wosayeruzika amene afunika akhale muchani mukachisi wa Mulungu umene ni mpingo ndikuzionetsa yekha kuti ndani ali Mulungu. So tikamaona chonyasa yakulusa pamene maiko apasi tikamaona Europe ndi America kupanga push kwambiri even foreign policy ya America ndiyo kuti no amuna okhaokha zokana na akazi okhaokha. Ngati dziko la Uganda lichosa mu mabwalo amene angapemphe ndalama dziko la Yoweri Museveni alichosa chifukwa iye anayika kuti no amene ali anthu amene akwatana okhaokha amuna okhaokha aziphedwa basi anayika lamulo limenelo. So chifukwa chimene chocho
boma lake la Yoweri Museveni likumana ndi mavuto opsa achuma sakwanisa kugula ndi kugulisa pa international market. Tikuona pamenepa. So tutaona kuti pamene panabwera nkhani imene ya Papa Francis amene atino ansembe atha kudalisa maukwati apakati pa iwo amene akukwatana amuna okhaokha kapena akazi okhaokha. Mukuona pamenepa akuti maukwatiwo sizoti akuadalisa maukwatiwo komano akungodalisa anthu amene ali amuna okhaokha kapena akazi. So nkhani imene inavuta kwambiri ina ya December 18 2023 nkhani imene inavuta kwambiri. So ku Zambia anthu a Zambia ati samavesa atuno kuti no Papa akuthandaza kuti chani pamene akuti ndaliso amene upita kwa anthu amene akukwatana amuna okhaokha okhaokha. Anthu a Zambia atana abalika ndiye pa Times ya ku Zambia akuona kuti no Papa apangisa chipwirikiti chani chinansang'anya chakubalika. Anthu sakuvesa anthu abalika chifukwa cha zimene Papa akutani akunena. So chimene chapangisa kubalika ndi chani? So uyuyu mundamuone zichati manena zina no akhristu ena nazazindikati ichi nchobalika ichi chinozonepe. So tikaona panopa chinthuchi chikungoyikidwa koma sichikutani sichinafika poti chikukakamizidwa koma chifika kwena chitani chikakamizidwa. Koma mene zikubwera chonchi akhristu ena anazindikata papali chani pachinyengo ndi mungoona kuti no asogolerewa amukatolika ataona zimene zanayankhula asitenti werenga wenepa. From the Archdiocese of New York, Father Gerald Murray is with us this morning. Father, Merry Christmas. It's great to have you with us to talk about this topic. So the Vatican, and Alex just laid this out beautifully, but they say that same-sex couples can now be blessed as long as it's not part of regular church rituals or part of a marriage ceremony, which I think is confusing, by the way. Can they now get the host during a Catholic Mass, for example? Well, yeah, so present anaitana a father ona no panopa anthu amene ali mage atha kudalisidwa yeti usizoti ndi ukwati yayi komano angwadalisa anthuwo mwapesa enepe. So ni ndaliso chabe usizoti avumiza maukwati we komano atakungodalisa ndi present ata izizinzo balisa. By the way, can they now get the host during a Catholic Mass, for example? Well, if two homosexuals are in a so-called marriage, no, because they're committing mortal sin. You know, that's the whole basis of marriage, a physical union. In this case, it's a pseudo-marriage. But the problem with this document is that it's now saying it's no big deal if you're committing mortal sin. The church can bless you. Now, a blessing is to ask God to favor and strengthen and guide us. And the only reason we ask for a blessing is so that we can do His will. So what's no document arusa papa ikusona zafena kuti no document inatu noti zitatha kudalisa anthu amenewa komano anthuwa ngati akwatirana akupanga tchimo ndipo ndaliso umafunika unatu no kuti limbikise ife kuti tikachite chifuniro chake. People are pledged to do the exact opposite, commit sin. We don't bless those relationships. Ndakuti anthu amene akupanga zonse mphanda ndi izi ife siti kudalisa maubale amenewo weya. But no, so now, unfortunately, the Pope says you can, and very upsetting because it's basically a renunciation of the whole sexual morality teaching of the Church, and that's been 2,000 years. That's not how we operate. So this blessing can occur during a marriage or as we said, a specific ritual. So when would they be blessed? When would this happen? See, this is also the double talk that's coming out here. It says it's not a liturgical blessing, it's a pastoral blessing. Okay. And it says that people shouldn't dress up in wedding clothes. Now, wait a minute. You're more concerned about what they're wearing than what they're doing. This is a real problem. Of course, all those minutiae of saying when and how to do it is all going to be ignored because the reason two people get civilly married in a same-sex marriage, the reason they want a blessing is they want to have the church say, we're okay with what you're doing. Yeah. Yeah, so yeah, we now know mu document yo papa na ran hasafale zova za ukwati. Koma so ndiye unara kumano kodi ndo ta baba mungo danda ran hasafale za ukwati koma zimene opanga bwino nazo ntchito. Ewe na no chifukwa chake anthu ayima abwera kuti no tadalise. Ninkhani nawo no akufuna zoti no mpingo ogwizana nazo. So yakunota pamene tikodalisa sitigwizana nawo. It's a celebration, so why can't I dress up? Why can't, and are they going to be able to wear rings? I mean,
the Vatican is giving not only confusion but misdirection. The mission of the church is not to affirm people in what they think is right. It's to say. So afather ndithu anapitiriza kususana nawo. So tikaona muno mwini komano mala ake New York Times inapanga report no adamanga kulengeza anati no ansembe atha kudalisa ndithu anthu amene akupanga chidwe menewu. Azibambo awiri awo mukaonawo anapita ndithu kalandira ndaliso awo. Ndipo anati no ndaliso mene ndo apaderadera. Ndipo atiwo anathu gawo ndithu amene linapanga ndithu mbiri. Okay, kinacho kamenepo atanapita kukagula zovala zawo kapena kugula zinthu za Christmas. So totatu nkhani imene inavuta kwambiri. So kumalawi kuno kwena khala murani tikaona The Nation akuti bishops akumalawi akukana zimene Pope Francis akunena. So a bishop anakana kudalisa maukwati amene wawo kapena kudalisa anthu amene wawo kuti malawi kunoko. So tikaona mnewina analemba tithu gawo lawo kufotokoza onali ayisinkhani kuti no akudalisa maukwati kumano akungodalisa anthuwo, right? So anafikira no ngati sizikumveka. Okay, point number 4 anati no ngati sizikumveka tingozana kuti kumalawi kunoko zindimene zotani zolakwika. So in the episcopo ndithu ya mabishop akumalawi. So anakundisankhiso no anayima de pachionadi nde ndimafuna ati timvesere za asogolerawo achikatolika malawi kunoko. A bishop amenewa atapangida atafusidwa pa nkhani imeneyi ndi msogolera pa Times Brian Banda. Takumbukira tikunena kuti chinyenso chakulusidwa chikangoyikidwa malo oyera. Chinyenso chakulusa chimene nthawi imeneyi anali Aroma amene anabwera kuzayikasa zizindikiro zawo mukachisi. Mapeto anthu ayi ndi maiko amene ayike zizindikiro zawo mu tchalichi kapena mukachisi wa Yehova amene uli mpingo wa Mulungu. So ichi chiyamba kubwera ku chikatolika. So akatolika kuchita nacho murani anayankha akuti chani ti itabuka nkhani ku Roma si idabuke pano koma ata itabuka kumeneko kuti archbishop tabwerani pali nkhani position ya Malawi ndiyo chani pa nkhani imene. Tinali konko. Munali konko? Tinali konko. Okay. Ndipo napita mali chimuja mabishop tonse nali ku. Okay. Ku Roma. Yeah. Titapita maofesi onse amene timadutsa timauza number 1 chimene timauza ndichimenechi. Okay. Tikamva kuti inuyo mukuvomereza izi ifeyo titsata zimene Mulungu analenga zimene anapanga Mulungu tauza choncho ndithu openly. Ofesi iliyonse ndimapita maofesi takhala ku 1 week. Okay. Ku Roma kuja kuyendera maofesi onse a CCJP kaya za doctrine za chikhulupiriro tayenda monsemo. Koma choyambirira chimene ife timachita ndikuwauza kuti ayi ifeyo tamva kuno ku Europe mukupanga anthu akugiza chonchi mpingo wathu tikudziwa kuti sungachite zimenezi ayi. Okay. Koma zikachitika ifeyo musatiwerengere. Musatiwerengere. Ife titsata zimene zili m'Bible basi. Nanga ena amene maiko tsopano ayitengera nkhani kuti ngati simupanga izi sitikupatsani thandizo sitikupatsani aid. Ndikuze ni Brian Boyer. Zija tamanena azicha kuna watu chinthuchi chuchokera ku maiko. Chikachoka ku maiko chikubwera no kuchani ku mipingo. Mukuona nkhani chimene kuyendera. So atafusa mukatolika ameneyo bishop anayankha murani. So tikutana no loso jamba urani ukwanirisida pang'ono ndi pang'ono akuti chani. Nanga sitikutsata Ambuye Yesu. Yes. Ambuye Yesu mwina anali ndi ufulu kuti ndipulumutse moyo wanga eti. Koma sanafune kupulumutsa moyo wawo, anafuna kudzipereka kwathunthu. Chifukwa chimachita kuti anadzipereka ngati nsembe. Kudzipereka kwathunthu aone mavuto asaone mavuto koma abwera kudzapulumutsa munthu. Choncho anadzipereka mpaka nakufa pa mtanda kuti akane zokuti azipulumutse apulumutse moyo wake. Koma anafuna kupulumutsa anthu onse ndikupachikidwa pa mtanda. Ifenso chifukwa mbatiuza kuti no Paulo woyera. Paulo yamana kuti Agriki amafuna za nzeru, Ayuda amafuna mirakuli, koma ife timalalika za mtanda. Okay. Mtanda wa Yesu. Okay. Choncho mtandawo nchifukwa chake muzaona mpingo wa Katolika sumangolalika za kuti basi kulemera koma timalalikanso za mtanda. Kuti muli mavuto. Nchifukwa chake ife tikunena kuti
ngakhale ndalama zibwere sidzavomera kuti ife tivomere tisate izi ndalama zibwere sidzavomera mudzakanena ndalama tidzakanira kuti olata inonena kuti sitikuthandizani kumanga machalichi palibe kanthu machalichiwo ndipo ndauza tchali la mulungu lapitalo nthawi ya CMO Catholic Men Organization of Amisa ndauza kuti tivale zilimbe ngati zikubwera zimenezo ndipo zibwera ndi ndalamazo ife akhristu achikatolika titsate mawu a mulungu mawu a mulunguwo ngakhale tivale ngakhale tife ngakhale tikhale osauka. sabata imeneyi ambuye Archbishop wansembe wina amene anachokera ku Rwanda koma amagwira anathawira ku France. So tikaona muno bwino tikuthawana nako tino ma Catholics auzindikira kuti chinthu ichi chiti muti mu mpingo mwawo akuti angakhale ku Vatican atalamula kuti zinthu zitene iwo ayima pa zimene Mulungu ananena ndi kulenga ukuona amene zikhalira. So pakuchitika ndithu zinthu zingavuna tino ku America kuli mabishop ena mapriest aona izizirayi angakhale ku America ku Africa kuna ambiri ndi anasusana nazo mukuona amene zokhalira. So tunakuona tino chinthu ichi chikubwera ku mpingo ena aliwonse. Ku Nigeria so anavuta aso khali mene navuta astonani Nigeria itatuluka ati bwana. Here is your latest Africa news. Kenya and Nigerian Catholic bishops reject Pope's command to bless gay marriages. Pope Francis's authorization for Catholic priests to offer blessings to same-sex couples is not being received well in Africa. Kenyan and Nigerian Catholic bishops have both issued official statements regarding Pope Francis's decision to allow Roman Catholic priests to bless same-sex couples. The defiant Kenyan bishops maintain that the church's understanding of marriage as a sacrament. So amabishop aku Kenya maso mabishop aku Nigeria anene pasoka refana ndi akumalayi ujonata izize ife kuno city tani city kupanga mukuona menewe. So tikutaona kuti no chinyasa chakuluseja yamba kuima malo otani oyera zimene zokuti ife nawo kuti no mbado uwu ndi otani ndi otsiriza ndikhupira tinoze niwo chinthu ichi sichinachitika mu mpingo wa Yehova sizinachitikepo pakati pa Khristu kuyambira kale lomwe koma chamba kubwera pakati pathu. Between a man and a woman remains unchanged despite Pope Francis's announcement. While the Catholic bishops in Nigeria stated that blessings or celebrations of same-sex unions are against God's law and are considered sacrilegious within the Catholic faith, the bishops argued that every nation has a right to self-determination of its laws and cultural values. They called for respectful dialogue while upholding their view that same-sex blessings cannot be permitted within the Catholic Church in Nigeria. The bishop said that the declaration recently made by the Pope allowing priests to bless same-sex couples is not the same as blessing same-sex marriages. Francis's openness to LGBT. So ndithu mabishop anakana so pa Africa. So titaona na kuti no ndithu pali anthu ena ngakhale zikuchitika anthu ena zikuti now ndimafuna ngolimbikisana kuti chinthu ichi sichichitika kukatolika kokha. Ndinapangako kale series kale mungatanena kale tinaonesa amene zikuchitika mipingo yonse. Mapente aku America zikuchitika, ku Anglican zikuchitika, ku Mariano New Apostolic Church zikuchitika, ku SDA zikuchitika, ku Lutheran zikuchitika. Ndichitene mpingo nalo wonse izizi ngati mpingo ulikulali ku Europe ndi ku America zikuchitika za LGBT. Ndikunaso mpingo amene amaucha United Methodist Church unang'ambika pakati. So ku Iowa, ku state imene amati Iowa, mipingo 59 inatuluka mu United Methodist Church fanya chani chankhani za LGBT. Pamene ku Georgia, ku state ya Georgia, mipingo 261 inatuluka mu United Methodist Church fanya chankhani ya chani ya LGBT. Zijatemane nawo tino babulo akamagwa akhristu eni amene akusunthidwa ndi mzimu wa Mulungu azindikata ichi nchonyaseverani chopululusa. And si zimene mufunika mionere mofasa muno kuti muione. So Mulungu akuakankha anthu ake onse malo amodzi. Paja nthawi amafunika atuluke mu Yerusalemu akathayire kupera. So anthu aba amene akuthawa mu ichichi akupita kuti afunika apitithawire kumapiri kupera. So tikaona muno bwino Mateyu chapter 24 verse 34, iyi ndiye tinenera kwa inu m'bado uwu sudzachoka kufikira zinthu zonsezi zitachitidwa. So tikangofika pa chonyasa chakulusa kukhazikisidwa ni boma kuti iyi ndi lamulo
lokutino lambano kukakamizidwa pamenepo tizoti nthawi yatani yafika kumapeto, chimaliziro chatani chafika. So tikaona muno bwino zinthuzi zikuchitika. Chimbuso 17:16 pachatana no Yerusalemu chipembedzo chakugwa chinaonongeka ndi Aroma. Chimbuso 17:16 ndipo nyanga khumi udadziona ndi chirombo izi zidanana ndi mkazi wachigololoyo nizamkhalisa wabwinja wausiwa ndizadya nyama yake nizampserezera ndi moto. Mwaona wenepe. So tikuthaona kuti no Aroma aja wapita pa nthawi ngakhale anagwizana ndi Ayuda kuti amuphe Yesu. Aroma aja mapeto ake anaononga chani? Yerusalemu. Anaononga Yerusalemu. So angakhale mipingo yonse ya dziko lapansi itagwizana ndi boma pa chinthu ichichi, ikufika nthawi yakuti no mipingo imene yagwizana ndi boma pa nkhani ya izizi, mipingo imene iwonongedwa ndi mafumu a dziko lino lachani lapansi monga chiweruzo kwa iwo kuti asata chani zonyasa. Tikutha kuona chiweruzo cha Mulungu, tikutha kuona kuti no mmene zinachitika nthawi ya Yesu zochitikanso mapeto achani anthu ayi palibe kuchani kusiyana. So tikutha kuona kuti no chizunzo chachikulu chizachitika kuonera kuti no dziko lapansi lizakhala likimbana ndi ndani? Ndi anthu pamene Babulo waonongedwa ndi chani? Dziko lapansi. So anthu amene amathawa mu Yerusalemu amathawira kuti kupela. So tivese nopela wa nthawi yathu ino ndi nthawi yake. Yohana 16:1 anati chani? Izi ndalankhula ndi inu kuti mungakhumudwitsidwe. 2 adzakutulutsani m'masinagogi koma ikudza nthawi imene yense wakupha inu adzayesa kuti atumikira Mulungu. Mwaona pamenepo tikaona verse 1 ndi 2 anthu ambiri amakhulupirira kuti mpingo wawo ndiye mpingo woona. So zimene mpingo wawo wanena zimene Mulungu atani wanena. Chimozimozi pakati pa panatoka documentary ya TB Joshua. So anthu amapanga defend ena amafika kuti ife simene sitingaonere nzaboza. Anthu sanaonere agamula kuti nzaboza. Mwanji ena anamuyika mneneri wawoyo ngati kuti chimene ayankhula ndi chimene Mulungu ayankhula. Mwanji ena popanga defend mneneri wawoyo ndatono ampanga defend Mulungu. Kagazine kamene koko ndi kamene kazapangisa anthu ambiri kuna tino chifanano mpingo wathu anati zinthu zoyenera kuti tichite azagwizana nawonso anthuwo. Ndipo chifukwa ineyocho anthu ambiri azakhala kuchosera m'machani masinagogi. Mwanjitena anthu ambiri azakhala kuchosera muchani mipingo. Ndi Yesu akuti no ndakuwuzira anthu ine zimutani musakhumiritsidwe. Anthu ambiri akuchita izizi azaona ngati atumikira ndani Mulungu chifukwa yani mpingo wawo ndi mpingo woona. Ndi chifukwa mpingo wawo ndi mpingo woona ndiye kuti no ngati akutulusa iweyo mu mpingo wa Mulungu ndoti iweyo basi ndi wolakwa iweyo by default. So akuti iniyo musatani musakhumudwe nazo. Verse 3 ndipo izi adzachita chifukwa cha sanadziwa Atate kapena ine. So mwanjira ina Yesu akunena kuti no mapeto anthawi anthu ambiri azakhala ndi ubale ndi mpingo wawo koma alibe ubale ndi Mulungu. Ndipo chifukwa alibe ubale ndi Mulungu sangazindikire nthawi ndi chimene chinena kutani kuchitika. So chimaizi chake cha Khristu ambiri zakhala imene azafera ali muti ali mu Bible fali alibe ubale wa iwo okha ndi chani ndi Mulungu. Koma ino ndine pamene tikuthawa mu Yerusalemu pamene nthawi yafika chimene chikangoneka chonyasa kupulusa mu mpingo mmene nomapembeza ngati chitaoneke ni nthawi yoti titulukemo ngati chitaoneke. Koma ngati sichioneka tichizaonyenyeza nazi nzanu. Uthengawo ndiwoona abedi 12 nthawi yani komatu wayandikira kuphiri la Ziyoni. Tikumbuka paja anathayira anazara athayira kuphiri ndi inu ndine tuthayira kuti tikuthayira kuphiri la Ziyoni lili kuti ndi mudzi wa Mulungu wa moyo. Paja anatuno azakuchitirani zifana sana nazo ndani Atate ndine. So ife tuthayira komatu mwayandikira kuphiri la Ziyoni kumudzi wa Mulungu wa moyo Yerusalemu wa kumwamba ndi kwa unyinji ochuluka wa angelo. Verse 23 ndi kwa msonkhano onse ndi mpingo wa obadwa oyamba olembedwa mmwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama woyesedwa angwiro. So tikukamba za uthenga wabwino inu ndine tikalungamisidwa ndi mizimu yathu kapena moyo wathu umene umakhala tati wasinthidwa timapatsidwa moyo watsopano. So inu ndine tikuthawira ku Yerusalemu. So tikawerenga pa Hebrew chapter
12 verse 18 mafika mpaka 21 amakamba za phiri la Sinai ati Mose ndi amene anakwera ifati atasika anthu achaona kuwalima ndi zina zonse anthu anayi ndi mantha anamuza Mose Mulungu aziyankhula ndi iwe Mulungu akayankhula iwe uziruza ife mwanjirena anthu achanaibe ubale ndi Mulungu amakufuna azilema Mose amambopa Mulungu koma kuti ife sinayandikire ku phiri limenelo koma ife tikuyandikira kuti phiri la Ziyoni kwa Mulungu wa moyo amene ndinetha kuti kumfikira monga timene Yohana anaona mu chivumbuluso aona na Yesu Khristu akuyenda pakati pa nyali zisanu ziwiri imene chani mipingo isanu ndi iwiri mwanjirena kumapita nthawi ndi Yesu amene ali pakati pa anthu ake so inu ndine ngakhale izakhetera chosida mu mipingo ya pa dziko lapansi pano pati sinagwizane ndi lemba la chirombo fano lake sinagwizana nazo zimene zizi inu ndine zakhala tikulumikizana ndi Mulungu mu mzimu ndi choonadi pamene pali awiri pali atatu uzakhala umene ndi mpingo woona wandani wa Mulungu azakhala kutisonkhanitsa ife tonse mukachisi wake inu ndine tizakhala tikulumikizana ndi Mulungu osati kuzera ngati mene analili ana Israeli mwa Mose muzakhala tikulumikizana ndi Mulungu kuzera mwandani mwa mwana wake Yesu Khristu ndipo tizakhala tikusonkhana ndi angelo osakuti akumwamba ndipo pamene muzakhala tikusonkhana ndi mizimu ya olungama oyesera angwiro mwanjirena anthu onse oyesera angwiro azakhala nawo akuchita ziti zimenezi so akupitiriza pa Yohane 10 verse 27 nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo ine ndizizindikira ndipo zinditsata ine so nkhosa zake zimva chani mawu ake verse 28 ndipo ine ndizipasa moyo osatha ndipo sizidzawonongeka ku nthawi yonse ndipo palibe munthu adzazikwatula mdzanja langa mwanjirena ngati muli nkhosa yake mumve mawu ake so uthenga ukazafika kuti Babulo wagwa tulukani mmenemo anthu ake a Mulungu azakhala kutani akutuluka akupita kuti akupita ku phiri la Ziyoni akuthawira ku phiri la Ziyoni ali mu Yudeya akupita ku phiri la Ziyoni apopo atakuzatipasa ife chani moyo uli mwandani mwa Yesu Khristu okha 29 Atate wanga amene anandipatsa izo ali wamkulu ndi zonse ndipo palibe angathe kuzikwatula mdzanja la Atate ine ndi Atate ndife amodzi mwanjirena pali dzanja la Atate ndi pali dzanja la Mwana ili ndi khola limene Mulungu akufuna tonse titani tikhalemo palibenso chinthu china choposa chimenechi chonatu inu ndine tikampembeze Mulungu mu mzimu ndi chani ndi choonadi Mulungu akufuna inu ndine tikakhala pamene tikatha kupereka uthenga wa angelo woyamba uthenga wa angelo wachiwiri ndi uthenga wa angelo wachitatu dziko losala chani lapansi koma mu zonsezi chimene chikunyamula mauthenga atatuwa ndi uthenga wabwino wa ufumu so tikonza nthawi kuti timvetse kodi uthenga wabwino wa ufumu ndi kuti ifa umenewo ndimene ukulalikidwa kuti chimalizo chitani chifike ndi uthenga ukhawo umene ungalalikidwe umene kunyamula mauthenga angelo atatu so tikuthana kumapita nthawi uthenga umene ufunika ulalikidwe pa dziko lonse lapansi mangufuna unena kuti pali zinthu zina mwina mutha umadaba onera mavidiyo athu ambiri ati matha kuyika nkhope zathu kumaoneka muno bwino mapakati pa sidi mapanga chifukwa kuti kompyuta imene tikugwiritsa ntchito ndi yaying'ono so ndikayika kamera kuti ndikupanga rekodi ndi kamera zimachita kuti voice yanga imapanga drag chithunzi imene muona chene chimakhala chipasogolo manga ali mbuyo so process ya kompyuta imene ndikuyuza ineyo laptop ndi yaying'ono kwambiri so timafuna tipange upgrade so timafuna kompyuta ina ya pamwamba pako imene tingayipeze pa mtengo wa 300,000 ndiye timafuna so unatu tikakhala nato mwina atatuluka ngati mene munaona ma videos ajo ndi ma conference pamenepo ndiye ena amene tinapanga nkhalabe timayuza makamera ina ake so pakale panopa ngati ineyo ndi editor wanga tilibe kamera okay tikakhala hazi nando machita ubwereka ndiza so zikumativuta so kamera imene imafunika budget yake imafunika ikhale ya 300,000 pamafunika so desktop yabwino yokulirapo chifukwa timapanga ma series ena ngati good news uthenga wabwino ndikumaposa amene muganizira so editing imafunika yabwino so timafuna kupanga upgrade then timafuna so tikhalenso ndi
kondesa mic kuti akhale pawiri. Tikufuna tipange series ina ya sanctuary kuti ineyo ndizitha kupanga record ndi mzanga mene tinaye mu ministry mene. So ndithu zosowa zathu ndi zimenezi. Ngati mungathe kufikirapo kuti muthandize uthenga wanu kuti ufike ponseponse, mutatumiza ndithu kangachepe ka 1000 ka 2000 kaya ngati muli ndi kompyuta yoti ndi process ya mphamvu mutha kuti gayira ndithu, ka muli ndi video ka muli ndi china imene mwachona kuti mungachifikire mutha kutipeza. So pa WhatsApp manamba zathu ameneyo 088-184-3317 mutapanga pa WhatsApp kinawa kuimba, kapena ngati mufuna kungoimba chabe ya 09 ndi 099-257-5488. So manamba ali pa Airtel ndi mpamba, kapena mutatumiza ndalama ku National Bank ndi 152-49-151. So 152-49-151. So mutatumiza namba savings account Yohane Daniel Tembo National Bank, mutatumiza ndalama zimene mungakwanise kuti tifikire katundu ameneyi. So komanso mutakhala ati mwina mungofuna mukhale wa ubale wabwino ndi ife, mwatithandize mwezi ndi mwezi ndi kangachepe. Chifukwa ndipeza kuti tikufunika tiyende tiye malo osiyanasiyana, tikagawe uthenga amenewo, tipanga upload pa internet, mabando ndi zina zote. So utumikiwo timazithanzira tokha. So nthawi zina timachepekedwa ndi timakanika kufikira zina. Mani kumaona no uthenga ukudalisa ndithu mutha kuchita motero. Mulungu akudaliseni, pitirizani kugawa mauthenga amene wawa ngati akudalisani kwa anthu ena, kupanga download ndi kumwaza, kutenga malink kika ma status ka pa Facebook kuti anthu ena akaonere ndi kuyenjezera za zimene zili nkudza. Komanso tili mauthenga amene amakweza chikhulupiriro cha munthu. Mutha kutipanga ad pa Streams of Light YouTube channel mene SOL Studies kuti pamenepo. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni. Amen.